Ci-in amah zong pai. Ahi hang, hi takah ki-check up teh, a ciamah hi pen na hoih lo takpi. Natna lianpi khat nei a, sau hi lo a zong a man ding dan khat a kimu ahih ciangin a dang khempeuh in hih pen san ding mah hi ci-in ah, ahi zongin tua bang hi nawn loin, lawtdaw meeting ciangin kipsak ding a koih hi cih thu kei a, tua ciang hi. Tua banga ahihna pen a dang zong a hang a tuamtuam om in cin, tuate teltaka i theih lo ahih teh Kawl hau na le khat le nih i kiput ciangin ngen ni. Tua zah Kawl hau na kei theihna tua bang hi. A dang a om kei le. CRPP le hi Pitek nu kipawlin kumpi tawlan ai dang tun, CRPP pa loin Suu Kyi te party le kumpi kipawlin hi, ahi ciangin hi Pitek nun ei CRPP teng ei mualtung mi Zomite 100% bawlpih lai hiam? Koi dan ngen dan, koi dan ngen dan maw? Tu, cin. Kitelna a om khit cianga tua amau Hluttaw kusale khawng suak in a bangteng ahih khit cianga amau omdan pen na bil tek un za in hong um ing. Ko pen tua hun lai in a amau khut sung hi lo. CRPP member teng pen ei party ciat tek tawh dingin a vaihawm khawm in a kam kum khawm hi in a, tua laitaka nakpi taka NLD te bek thu zui a ahi hi lo in a, tua hih galkapte pen thauvui thautang thatang hat thu bekbek suang a ahi cih thu pen nupi nu in a, hih pen amau hih bangin thatang tawh hi lo ding, thu le la tawh hi ding a cih ciangin tua thukim teng kipawl lak kai. A Kawlte party dang tuamtuam a om hangin a, tuate in amah support khol lo zaw in a, ei muang mi teng in a ka cih party nga teng in a amah panpih a om manin leitung bup hih democracy gamte in a muh ciangin hih Kawlgam sungah hih nu in a, tainyitate, lumiusu osute hi in a, galkapte in bel Kawlte bek mah hi ci a muh manin a, hih nu pen leitung bup in a tha pia in a suk tuamtuam tawh hi in a, tua bangah ahi mahmah a man tua thei hi gen in a, tua bangah ahi mahmah tun zong ko kitelna lut kei ni ci kilut lo. Tua ciangah amau tua bangah tamada pa in a sap ciangin amau a pai. Tua ciang ko kei hong teng pia in a ka ci mahmah ken hi. Thaukha a dangte a tungin a kankuat a om hang a tawpna CRPP khempeuh in thaukha. Tua ahih manin a tun a man zong ci, no kamciam no kiciamna le ahi mai ni na ci na, a kibang teng kipawl ding, a kibang lo teng koih lai phot ding ci thuciamna tawh kipawl in a, tun no zong party matphung teng ciat un ci. Tua ban panin tua khualzinna tengah tua ni nangmah a min kua teng ahi a, a cih teh a man nidang a CRPP ka khuaih teng banah na thawng ta se lui kau khuaih a lut lo khempeuh keimah a mei hi ci. Tua hi mah tua bang mai na a kip lai hi ci. Ka sak tua mi. Kan kin khat dong lo ding in a last question hiam, ai kile bang hiam, nang i sa dan suak in den a. A naupang vai hiam ci mai ding hiam. Suu Kyi tawh bang hun a kimu cil, kimu cil maw. Tua khit ciangin a, ama i muan le tak ci mai le mualtung mi tuamtuam khawng ahi zong mate tampi tak om khawm kal ah nang hih bangin a, a muan tak thei ding a, na om theihna pen nang le nang na koici mu? Tua khit ciangin a media panin a ka sim khak ngei a, na gen ngei a, Daw Aung, Pu Chong Aung San le Daw Aung San Suu Kyi bek muantak na cih tawh kizui in ah, Suu Kyi pen bangzah ta muantak a, amah tawh bangzah ta na kizian ni mate, muan theihna cih hong gen thei dia, lungdam ei. Amah tawh ka kimuh cil uh bel 1989. Kiteel khit 1990 kiteel in ci leh, 92 pawl in ah ei ZNC tawh American League for Democracy a kici, ALD tawh SNLD a kici Siante tawh, tuate MNDF a kici Mon Democratic Front, hih party li teng in ah a okhatha ei sungah kei Zakhaya pen Dr. Sawma Rap Aung, Sawm Mia Aung hi na mau. Zakhaya kamin Mara ci na Mia pen Dr. Sawma Rap Aung. Tua ciangin ah Siana Khun Thun U. Tua ciangin ah MNDF a Nai Thun teng. Hih teng kigawm in ah i Kawlgam za sungin a siasak pen nungah mah in lotdaw zui kau buai bawl in ah, taya nia ta hi cin ci nia in ah, tua pen a bang hangah lotdaw sam lo na hi uh hiam? I ya zun sungah hi message thei hi no gamtatna hangin lotdaw sam un ci-in kumpite ci mai ni, tua lai na lai ka ten ciang un ko teng pen a tuam veve la hong koih pai na. Tua ciang nupinu nakpi takin ah ama party hong diangin kote tawh kikhum khawm in ah, tua hong nusia kei, U Luen in ah kikhum in, hei, vai khat om ni, kite nong ih tuan lo. Tua kipan kha nih sungin lotdaw na sak kei uh leh ko le ko in sam ding ci ni ci. Ei mai ci leuleu ka tong gen ei maw tua. Tua ci leuleu ciang amau hong hi leuleu tua thu kumpite na sa ciangin ah tua gusa le a kici peuhmah pen vek a mat ding thu kiza. A vekpi a mat hong sawm. Tua ahih ciangin ah tua a masa nupinu ten hong sam a ka kimuh cialna uh hi in ah, ko li tengin le mat ka thuk khit uh teh, ko a pian loh lam a theite ko teng hong sam in ah, U Luen in ah kam kum in tua ka kimuh cialna uh. Tua khit teh kimuh kikna leuleu ah tun tua bangah nu bang ni tuan lo ahih ciangin ah vai om ni tua hi ni ci. Tua CRPP phuan ni kam kum leuleu tua phuan lo taktak nai lo. A thu in vai om vekin tua tengin ko khempeuh lo dawh ko seleng khempeuh hong sam in ah hong man. Tua kal in ah amau lotdaw kusa le ahi nai lo. Nupinute, utinute pawl in vai na na om in CRPP phuan sin ah hong ci nia khiau. Tua sungah kipan in ah hi toto in amah pen zong khangno, kei bang zong ka kum uh kikhai lo lo. A dangte pen U Luan ci khong, Dr. Sawm Aung ci khong, Nai Thum Deng ci te pawl. Tua ciangin ah U Tin U ci te. Amau upa deuh ka hih ciang thu khat peuh ka hih ciang ei sawltak piana zong om, mattan zong ten thei ding. A ciang a, tua na nengneng a draft ci khong zong kei na tamai nan tua a sawltak cing khat hong ngaihsut mana kei hong pak ta pen tua hang hi leh a dang hang khong kei. Tua a gensa tawh kisai, a dong nuam ci mah tua pen question hi en la, kumpi no a om nawn kei leh a banah, tulaitak a Kawlgam sunga om Zomite gam le minam dinmun, current political situation of Zomi in Burma, ci zong Myanmar maw. Ahi zong tate, Zomi bek hi lo. Hih Chin State sung thu ahi zongin a banah ZNC le ZCD tawh kisai thu a man a gen nop bang hong gen lai leh cih tua ngen hang ei, koi zaw a gen nop bang bang. A nihna a bel Zomite dinmun koi ciangah kihel i hiam cih a kipan nang i siam bang bang ahi zongin a dang na gen nop le zong bel ko na gen nop bang bang. Tulaitaka Zomite nainganzi a ci ni pen i theih dan kikim ciat in om hi. Bang hang hiam cih leh ko 90 kum a kipan tulaitaka hi Okatha pa mah tawh zong ko campaign i pai in amah khanamu hi den in, tua pan a ki-ong mian a kisem toto ahi hang a sau vei lo 93 ciangin ah party in phiatsak. Pau Pu Thang Lian Pau, tua lam a na taikhia kei bek ciang. Tua teng a tuamtuam ngaihsutna hangin ah party hong phiat, party hong phiat hangin ah denai cihsa CRPP sungah lawmtho tawh sem khawm in tu ciang dong mah ci mai ni. Tua bangah kisemkhawmna sungah tulaitaka ei gama a omdan i gen ciangin ko tua bangah ka sepkhopna uh ah i lawmte Zomi a kici lo a Chin party a om pawlkhat pen a tungin semkhawm hon hi napi in ah tua sungah UNLD cih party, Mualmite party kihi a, tua pen a phiat ciangin ei party ZNC khawng a phiat ciangin a tua mah zong kiphiat. Tuate amau Chin League cih leh CNLD tua zong phiat. Aite tua CRPP phuat tungah amau hong lut lo, hong pah nuam lo. Ahi hang UNLD cih pen Mualmi kipawlna pen kihi. Tua sungah a tua UNLD zong a phiat ciangin i lawmte hong om nawn lo pian hong bei. Ahi hang kei a tuanzi mu ka hi ci bangin ka nute ahi pha lo khat khat om na. Ceu man tua pen tawlkhat sung om in ko UNLD phiat ai le ci Mualmi teng kipawlna UNA, United Nationalities Alliance. Tua sungah hong lut lai, CNLD min tawh hong lut lai napi amah zong a sau vei lo in tua mang leuleu in ah tua teng a cian lai teng CNLD lo, Sian, Mon, Zakhain, ei Kachin pen a pa hi napi in ah a thu in a yang lo lo ku sa le gel si ahi manin ah a zom hong om thei lo. Tua teng kipawl in ah pawl kihi a, tua teng khempeuh in ah tuni ciang dong pen UNLD min registration ngah ahi lo a, tua min tuk kihi tuk. Tua sungah na thong ta se yui kau kuai a sang ci a boycott te hi a. Tua khit ciangin ah tua ciapsiat yui kau kuai sungah zong a pha lote hi. Tua ahih manin ah tua teng kikalin na thong ta se yui kau kuai a CRPP sungah a pha lo i Chin National Party a ci hong piang, CPP a ci, Chin Progressive Party a ci hong piang. Tua gel party in ah a kilawm ciangciang MP zong hong ngah. Tua ahih manin ah tua i gam i Chin State sungah a om amau tu laitakin Zomi a kici nuam lo. Ahi hang eite ngaihsutna amau zong Zomi hi ci-a i ngaihsut den hi. Tua ahih manin ah tuate sunga thupiang, Zogam a Zomi laka thupiang, current affairs, current political situation i gen ciangin ah tua zong gen lo a phamawh in tuat ka hih manin tuate zong gen ing. Tua hi in ah tua ten pen tun zong no zong na zan uh cin. Ei taktak direct in ah hong cihna pen khat kam khat kam nih hong zel a, a nasia taka cihna pen nupi nu hihte pawl in ah piak tek hi. Pawlkhat bualkhat mahamei i hih manin ah tua banga a kumpi letsi lamsang nainganzi mu om mel lo a, ni la nga nopna tawh mipi thuak don mel lo a, mun nga nopna hang tawh a party phuana a lut a, a ngahte pen amau background, amau panpihte a ngaihsutna in tuate sawlna in zongin nupi nu nakpi taka kankuat uh ciang ei a dangte in zong pen a diakdiakin ei ZNC Zawngte pau le no cu ci in tun bel ZNC hi nawn lo in ah Zomi Democracy Phuaichu si. A tomin ci leng ZCD. Tua sangah a tom zaw lai ci leng Zomkhot ci. Tua te hong langpan CNF te zong kipawl in ah nakpi tak hong langpan cih thu om. Tua manin ah Tedim gamah amau zum hong ding ci-in Tedim gam bek hi lo, Tonzang khawngah zong ci-in a om ciangin ah hih pen nainganzi party-te nasep ahi lo a, a mipite in hihte letchiat a, a si a mang zong kitawm lo ahih manin kithuak zo lo in ah Naypyidaw cih pian nainganzi a zah in kitaih thei lo a, a kumpi tungah kitaih in ah hi in ah tua pen tu ciang dong kei theihna ah kumpi in zong tua Tedim myone, Tonzang myone ah amau zum hon loh ding pen koih phot hi ci-in za in tua pen current affairs dan in current political situation in ciamteh ni ci leng Zomi sungah tua om hi. Tua tawh kisai zong mipi in thei nuam kha ding ci ka lungsim ah lut khat i gen. Tua CNF te in ci pah mai ni in ah ZNC makaite hong contact ngei uh hiam cih mah laitak ah amau khamtung, tua kumpite tawh ceasefire bawl in khantoh nading tampi, a vai om laitak un ZNC cih pen bangmah hi lo in 90 kum a kipan Zomi makai ngei uh tua. Hong hopih ngei uh hiam cih zong kithei nuam dingin lam in pian. Tua tawh kisai pen tuni ciang dong kei hih lai a khualzin dingin kong zin ni pen July ni 3 ni a hong dingkhia hi. Tua ni ciang dong pen CNF a ni in ah ZNC hong phiat ei ta zongin a kumpi in a yang a ding ding a a zum zong a kinei thu khat peuhpeuh cinia ciat khawng zong a kithoh den a thei uh ahih teh contact na om lo. Tua ci ni cih zong om ngei nai lo. A le tua vai tawh kisai a dong nuam ahi zong i om hia le. Tu laitak a Zomite khamtung a na ngai a pai dan tawh kisai. Mai khoi ta ei. En tua man ken khat. Video bel hia official a Lianpu a kicial in a dangte na zat kei leu cin maw. Chairman pi pai zong hia, Sydney pa, Pasian tungah nong om lai, kong don lo. Zomi ZNC panin ah, maw taw, ZNC panin ah Zomi Congress for Democracy ci-in ah kilaih in ah Zomi pen ei a diakdiak in ah Tedim gam, Tonzang gamte in ah, Tonzang gam lamte in ah nakpi takin ah party in ah nakpi takin ah zang hi hang. I minam sungah a diakdiak in ah Tuiphum sung bang ah pen Zomi vai zong, Chin vai zong nakpi tak kibuai in ah, ZBCM hong taikhia in ah ci ahi zong minam sungah tua vai tawh kisai nakpi tak buaina om in, a diakdiak in ah Tedim gam sung, Tonzang gam sung bang ah zong a Ahi vai tawh kisai in ah seh thum seh li cih bang a nen nen a kikhen kei, tawmzang kei hi hang a cuset pen. Tua hi in ah ken kong dong nop lian bel, den a Sin pan genna ah i sanggam dangte a diakdiak in ah Falam, Khalkha zong, Mindat, Kanpetlet, Matupi, Tawngpai teng khempeuh zong Zomi a i ngaihsut hi. En ci. Ahi zongin amau pen Zomi pen hong deihsak khol lo, deihpih khol lo ahih manin ah tangtung a kipan ZNC in ah tua a thak ZCD in ah bangci dan in ah Zomi cih kammal pen i lawmte hong san thei ding in ah zat sawm hiam, ahi zong campaign bawl sawm hiam cih ahi zongin, ahih kei leh Zomi le Chin pen a tuamtuak in a taisuak ni, leitung bei dong ci hiam, tua kisai nang ngaihsutna ZNC dinmun ahi zongin ah nang mimal ngaihsutna ahi zong tua gen hi leh cih tua ka pulin hi ka lungdam. Zomi a kici pen khit hong ken 1990 March kha ni 15 hiam khat a TV ah ni 15 thugen kuan hong piak lai-in ka gensa mahmah in, Zomi a kici kammal pen i pu i pate in amau mawhsak hi pah loin tua hun zong om lo ahih manin ah amau tayabon a na koih loh man bek in ah en ei le ei mun ah Zomi kici in ah tuate khit tit na sungin ah ci leng zong a tua mah hi in ei bek hi loin khatvei lam a lai ka gen a U Ting Pi Min in uiti ta ta in a sah a cihna sung khawng a zong a na gen mah bangin ah en Zomi a kici den. Tuate a diakdiakin khit tit sungah ei Batazi lam khawngah Zomi ci a i hih kawikawi a, tua ZBCC, ZBCM ci hi a. Tua khawngte bangah a om mah bangin ah tua pen Tedim Tonzang bek hi loin ah a kipsak taktak ciang un ah Falam, Khalkha, Matu, tua teng hi in ah, tua teng in ah namkita a kipsak ciangin tua bang kiphuan hi a, ahi bang manin ah hihte a dang hi lo. Eimah hi ci a kingaihsun den hi. Tua ahih manin tun zong hih Zomi pen hi nawn kei ni Chin ci a, a ZBC sung bang zong a tuang khawngkhawng lai om mah hi tua. Ahi zongin tuate sung panin zong a pu a pa un tua thu kimsa a diakdiakin Dr. Hrat Kio bang a pa Kudai in a thaukhan a kammal zong keimah mai zong pawlkhat ka puak om in ah a thei nuam na mu le ka inn tu nang pai le cin a bul zaw in tua bang hi napi in ah a bang hang teng hi ding hiam? Hih pen Tedimte a bek hi cih bangin kankuanna om den in. Ahi zongin Reverend Dr. Sawa si Pasian tungah thungetna tawh limtaka a kiciana Zomi cih pen ahi mah bangin ahi lo hangin zong tutung bangin zong koi lai ci a Thantlang ahi Khalkha mah ci a meeting ah a dang ei dangte hi lo in ah Mindatte khat kum hi tan vei i minam min a i zat i Pasian biakna min a tu phi ngam lo na ci hih zet a om manin i khialhna bang om hiam? A hoih lohna a hang om lopi ahi. Tua in khel ni cih mawk pen na deihna uh bang hiam? Cina nakpi takin na cih teh tua cina khito leuleu ahi. Na cih tak un bel lawmten ei a bek Tedimte a bek hi cih bang ngaihsutna hi. Tua pen a tangpi le biakna lamah thu kong gen pakna. Tua mah bangin ah nainganzi sungah zong ko bang a tawntung in ah hihte a tuam hi lo ei mah hi. Amah hong pah nop leh hong pah kinial lo. Tua ciangin ah hih pen a tayabon taktakin na en leu cin Chinlung ah om lo a Zomi bek a kici nading pen leuleu. En man kei ei ci a, i pu i pa gawngsawng masate in tua na phiat un a tua cih om ngei lo a.